Ā, tēnā anō rā tātou huri noa i te motu, tēnā koutou ko piri mai anō kia nāwai i teka i tēnei wā. Pērā anō i taku mihi i tērā atu wiki, ngā pēhanga e pēhi nei i tēnā i tēnā o koutou, ā, waiho atu ki tāhaki, ngā pororarutanga, ā, kei konei tētahi tānga manawatanga mō te kotahi hāora. Engari e kore taea ahau te kī atu ka roa atu tērā, te roanga atu kei a koe tēnā. Otirā e mihi ana. Me anō hoki ki ō tātou tini mate haere koutou e ngā mate, kāore koutou e warewaretia ana hākōpē. Nā koutou tēnei ao i waiho mai ki a mātou, kore kau e moha ana mehemea i mōhio koutou ka pēnei te āhua o te ao ā tōna wā, mehemea ka pai koutou kia pērā, kia ahatia, kore e taea te pēhea, ko koutou tērā, ko whetūrangitia, haere rā koutou, haere, haere, haere. Kapiti hono. Āe, kia ora. Nā, ko ngā kaupapa kōrero i tēnei wiki, he hanga pēnei anō me te hopuhopu rare nei, nē? E, te kaha maha hoki o ngā kaupapa nei. Me hanga pērā kē, nē, māku e panga ngā rare nei, ā, nē, te tangata ka mau i a ia tētahi rare, nā, ka tīmata tātou ki reira. Pai tonu, tētahi kaupapa, ā, ko te pae pāpori. Nā, rere ana i te takiwā, ko tētahi kaupapa, Ko te moe a te ringa raupā, rere ana tērā i te takiwā. Ko tētahi atu kaupapa, ā, ko wareware nei ahau. E rua rare, e rere ana i te takiwā. Ko tēhea ka hopukina tuatahi te? Moko kauae. Hinewai. A me te moko kauae. Whakamahia tō ringaringa. Hopukina tētahi o ngā rare nei. Ko tēhea? Ko mau i a koe. Ōhaua. Kao, tukuna atu ki tēnei. Kia ora, Kingi. Ringa raupā. Ringa Tahi ka raupā. panga atu ki ngā kuia ringa raupā nei. Ngutu raupā. Ngutu repe. Ngutu, ngutu. Na koutou tērā kupu, ne? Ai. Ai. Nāu tonu tērā kōrero me whai moe, tēnei take. Ai. Ke, ko tae tātou ki te wā, ko kore kē te hunga taiohi e mōhio ki te pā, uh, pā, ki te keri te kāri. Pākua. No. Pākua. Te pāpākua. Pāhika, ki te pāhika. Oh, pāhika. Yeah, yeah. Mahinga kai. Mahinga kai. Kai te pāhika tangata. Ai, kore ke mōhio ki tērā mea. Nā, nō reira, i te wā, uh, i tupu ake mātou, i te wā o tātou mātua, te kaha ki te mahi i te ahuwhenua, ki te mahi, te nui o te mahi, Ka tāpāngia ngā ringa, ka raupā ngā ringa, ā, ka puta i tērā whakataukī ringa raupā moea, me he, me he ringa raupā moea. I runga i tēnei ka mōhio ngā mātua, ina tiro koe i te, ngā ringaringa o te tangata ka moe nei koe, kia kite koe e tāpā ana, ka kite koe, ā, i ngā, ā, kiri tona, i ngā mea katoa i runga wana ringa, mōhio tonu koe, he tangata nui ki te mahi e ora ai koe. Na, e ora ai koe. I tēnei rā, ko kore kē, ko maenene katoa. I tēnei rā, ko konei kē e tiro i ana me, me kiritonangi ana, nē? Ai, ai, ko pērā ake. Ai, ko pērā ake, nē? Ai, ai. Ko kore kē, hei aha te tiro Kei hea ngā hakihaki i runga i tō tinana, nā? Me hakaari katoa mai. Engari, pai wena tohutohu. E kōrero tuku iho wena, mai rānō. I pēnā rānei koe, i āta tirohia e koe ngā ringaringa o tō hoa? Me ngā mea katoa. I mua i te mārena, whāmoi. Poroa wera kōrero. Reo i ana kia hāmene te au e George. Oh, i tēnei wā, i te kaha o, ngā, o te hunga ki te patopato i ngā rorohiko ērā momo mahi, ko kore kē e tāpā ngā ringa, ko kore koe kite i ngā tohu o te hunga puku mai. E kore koe, ko hono, no te parangi o Nohuina noho mai ana, te hanga nei, ka ki te mahi. Kau e pahaha mai. Oi, hū. Nā, taihoa. He maha ngā kupu e putaputa nei. Hakapai nei te nuinga, te nuinga o te iwi, o te kē mārama ana, ne? Taihoa, tuatahi ko te pahika, hakamārama mai ki te iwi nei, hā te pahika. Ko tō pahika i tō kāri kai, he, he āhuatanga, ana koe te nuinga i a nei, haere keri atu i te kāri, ne? Keringia, keringia te, Engari ko te Me pahika... keri a poka tūpāpaku. Āe, me he pērā. Engari ko te pahika e āta, e āta tika ana tō pahika, huringia, mm. keringia a waenganui kia, kia ngāwari ai, mm. and ka whakahoki ai koe te, te, te paru ki roto i te, mm. te wāhi. Nā ka haere koe, o, oh, koe, tino toa mātou ki tērā ki te hāwara, And ka huringia atu e koe, ka kite koe pēnei pai te o tō mahinga. Nā, ko kore kē tērā kaupapa i mahinga i āianei, tērā pāhika i te kāri, engari kia tika. Anō nei he mana kei roto i te tika o tō mahi i tērā mahi, nē? Oh, āe. Mēnā he pēnā te ātaahua o te mutunga mai. Ko te hōhā, ko te mea mai o tō māmā, hoi, hena, titiro atu ki kōna, e kite koe ngā tamariki a Teri, Teri e mahi nei wā rātou, me pērā. Whakataetae. Me whakataetae. Ka pai, ko te pāhika tērā, nā, ko te pāhā. Ā, mm, ā, mm. Ā, tērā. Āe, āe. Oh, e haramai koe, kite mai te Ka ao. tīmata pēnei, ka mutu pēnei. Pērā tonu. Horekau atu e kōrero o te pāhaha. Kia ora. Te roho ki ka rongo au i tēnā kōrero. Ā, āpiti atu ki te, ki tērā ko te raupā nei. Kāore i rongo i te kōrero raupā, he tāpā kē. Āe. Pe, he aha ki a koutou? Āe, he tāpā. He tāpā. He tāpā. He, he rerekē rānei i waenganui i te, rau, te raupā me te tāpā? Kāore, he rite, engari tērā kupu, he kupu nō runga. Āe. Nō reira, tā tātou, he ringa tāpā. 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 Ā, moea, āe. Pēhea ngā, aha, i, kore ana tātou mō te kāri. Hara tēnei i te Mahinga kaupapa kai. reo Māori. Oh, āe. Engari. Engari, āe. He aha kia, ko e nui ngā iwi e pātai mai ana, he aha koutou o Te Taitokerau kaha ana ki te kī mahinga kai. Nō konei tonu taua kupu? Āe. Āe. Te mahinga, nā ki a mātou te māra. Mm, māra, kāri. Ko ngā māra, ko ngā māra, ko ngā mahinga kai nui. I roto i a Ngāti Hine, i paraungia, i tihingia, i karawhaia, ko mārunga hōiho. Nā, ko tā mātou mahi, he rā katoa i wera. Wera ko ngā māra kai, he nui, tahi eka pea te nui. Ko ngā mahinga kai, ko ngā kai hono ko wō mahinga i Tō whare ake. I tō whare ake i tētahi wāhi, horekau ko ngā mea nui rā. Ka mutu mā ngā kaumātua e kōrero i mua rā, e poroa ana he mahinga, nē? Ā, te roanga atu he mahinga kai, engari mā rātou kore he mahinga. Nā, pēnei me whaea moe e kōrero mai nei mahinga. Nō reira, āe, ā moea te ringa raupā. Tēnā pea, ko te rerekē i tēnei wā, Ko te hohonutanga o tēnā pātai, he aha ngā taonga kei te tahi tangata hei titiro māu, e pai ai tō whiriwhiri mēnā rānei koe tēnei ko te tāne tika, te wahine tika rānei māu. Nē. Mōhio ana tātou ko rerekē te ao. Āe. Āe. Tēnā pea kei a, kei a Kingi wētahi whakautu. I te mea horekau e whakaae ki tōku i nei tētahi whakaaro pai Oh, māu. hau ka mau tonu ana, nē? Mā Nei te kua pua Māori mai anō te rare ki a koe. Kua tuku, tuku te, te putanga o te uri, oh, ka pai. I think 18, pū anō waku tau ka mea mai a whaea moe ki a ia, E Kingi, kei au tō wahine. Oh, koe ki tēnā, ah, ko, ko wai, wai, wai rānei. Nā, wai nō ka pahure te toru, whā tau, Nā, ka hono māua ko taku wahine, nā, ka whānau mai tō māua uri, ka mātou kia whai, oh, whai moe, kua, kua whai uri māua. Oh, hārama kingi mahi tika ana. Engari hakamau tonu ana, kāore koe i moe i taku Ngāti Hine. Ea, Ngāti Hine, te tīmatanga me te mutunga o tōna katoa. Ā, he aha ngā Ki te taonga? mana koutou, nā, ko Ngāti Hine kei tōna anō rohe, ko Hokianga kei tōna anō takiwā, nā, ko ahau tēnei kei waenganui. Ko te kiwa te wheke. Engari a Hineamaru i tīmata mai konei. Nā. Kare mau tonu ana ki tērā whakatauki i au, ka mimiti i te puna. Āe, mau tonu ana. Pono. Mau tonu ana. Āe. Nā te pātai nei, he anga taonga hei titiro mā te tangata. Hau hoki, ki pai. Ko tāku Titiro tēnei Aue, ki te ao. tini rawa, kore rawa e kitea e, e oa, nē. Ko tētahi mea, nā, ko te mea nui kē, ki a au ake anō, ko te tapatahi o, o te ngākau o tō hoa. Oh, kia ora. Ā, me te... Tapatahi ki te aha? Kāore teka ana. Āe, kāore teka ana, āe. Kia ora. Mēnā e, e hia ana kia moe tahi, koe tēnā ko te pātai tuatahi hei aka utu. E tapatahi ana tō ngākau ki au, mēnā nei nā, ā, ka māmā ngā mea katoa i muri mai. Nā, kotahi, ne? Kotahi taonga hei, hei He aha te tohu o tērā? He aha te tohu o tērā? Ko te tohu tēnā, e kore Ko tana haka noa mai kia haere tae rawa. No, e, e, e kore koe e māmingatia. Āe. Koe tēnā. Āe. Mena tapatahi nei, e kore koe e māmingatia. Uh, ka mutu, he maha, uh, kore ana au mō tōku anō hakatupuranga pea, engari kī pai ngā māminga o tōku hakatupuranga i tēnei rā, e hē ana koe kia mōhio, e, he aha ngā mea tika kei tō ngākau, he aha ngā mea e, teka noa iho nei kei tō ngākau. Uh, Āe. koe tēnā. Ka, ka mutu kia mōhio koe, i wāku ake tamariki, ina kore au e whakaae ki tā rātou. tāne wahine, ko hau e mea atu ana, ei, haka korea tērā. Ai, e te mea, so tērā kōrero e mea ana, e, e, e tirohe ana koe e wō mātua, e wō tūpuna. Mm. E wō, e wō krani, ne? Mm. E wō tūpuna. Uh, ko rātou e whai whakaaro ana mō te, mō tau oranga me te oranga o tō whānau. Nā, i roto i tēnā, ka whai whakaaro au i tētahi, ahakoa ngā ture, ahakoa ngā aha o tēnei rā, ā, ka whai whakaaro au i taku hiahia te tiaki tōku whānau, ā, koe tērā, ko wai atu rānei tērā, kia pai ai te tupu o ngā uri whakatupu ā muri ake nei. Koia rā. Kei konā te hōhonutanga o tēnā tikanga mai rā anō, ko te hakaatu mai, te hakaaturanga tēnā o te kaha o te tangata ki te tiaki i tana wahine me ngā uri. Nā te mea kei roto tērā āhuaranga, he, he, he ira kei roto i a tātou, kei roto i te tangata. Tata tonu mehemea ka, ka, ka mea ka tapahia te tangata, ka, ka tirohia tōna hanganga, ka kitea, tata tonu koe tēnā ko te kaihakahaere ngā mea katoa. Ai. Ko, nē, ahakoa he aha nei te mahi, kia puta he uri, Ai. tae, tae atu ki taua mea nei, ki, ki te moenga i tētahi atu tangata, Ai. ko tō tinana anō e āta whiriwhiri ana i ngā wā katoa. E, mehemea ka kaha tēnei tangata ki te hakatutuki i tērā kaupapa. Ai. Taku mōhio e pērā ana, nē? Ai. Nō reira i te, i te ao i mua rā, ā, ko te kaha o te tangata ki te tiaki tana whānau, Ai. kei roto kei ngā paru o te mahinga. Ai. I tēnei rā kei hea kē? Kei hea kē? Ko tērā ko te hōhunutanga o te, o te kōrero. Ka mutu i rongo ahau, taku mōhio, tino pono mārika tēnei, te nuinga o ngā mahuenga mārena, Ai. Ko te pūtake, hakapae mai koutou, he aha te pūtake? Huri noa i te ao. Ko te moni. Moni. Tika tonu. Ah, nō kia, kore kē tika. Ko te moni. Tā koutou hakuutu. Ko te moni, te pūtake, te tino pūtake o ngā pakarunga mārenatanga. Huri noa i te ao. Nō reira, mehemea pērā ana, kia, kia mōhio tātou, tēnā mea te, Te mahue o te te tokorua tētahi i tētahi, he raruraru nui rawa atu tērā i roto i tēnei ao moni nei. Āe. Āe. Rite tonu he hokinga muritanga 10 tau. Āe. Tika ana. Nē? Nō reira, tēnā pea, i mua i tō moenga i tētahi atu, Koe tera ko tetahi o nga tino korero i waenganui i a kaura. I tua atu i te, i te hakawhitiwhiti korero, i pehe to, to tupunga ake, e rite ana a, a taua whanonga, ara tikanga, e, e rite ana a taua moemoeā mo a taua tamariki a tōna wā, he kōrero whai take katoa wērā, tēnā pea kia mātua Tirohia i mua atu i te, Ai, i te pākūhātanga. Ai. te pākūhā, ora ko, ko ū, tēnā koe, kua ū. Ko tā mai, kua ū. Nāu i ū ai. Engari, ko te, ko te rerekētanga i, te, i ngā wā o mua, ko wō mātua, mm. ona koe, i au e tamariki tonu ana, tamariki, i au 16 pea tau, um, ka hiahia taku iwi, taku, taku iwi te tomo i au ki tētahi tangata mai te kāinga, i au kia mau tonu, kia Koi ū tonu. mau mai, ko wai. Ka wai, Ko wai, ko wai. ko wai. Kore au pāki atu. Kore au. Um, engari, uh, i roto i tā rātou whakapae, um, tērā he painga mō mātou katoa, mō tā mātou whānau, mō rātou. Ko rātou e titiro ana i ngā hua ka puta uh, i, i, i tēnei hononga. Hāunga anō i mua atu i tērā, e hono, e titiro, tēnei mea te tomo me te whakarite um, kia moe tēnei i tēnei, he kōrero pupuri whānau, uh, pupuri whenua nei. Mm. Engari ko kore tēnā, ia nei, haere koe te mea atu ki uh, o tamāhine, ei, me mutu to moe tērā tangata, o titiro ai ko wai koe. Mm. You know, i runga i te mea, i, i mua, he tino mana te kōrero o ngā mātua, mm. e tino mana te kōrero o ngā, o ngā tūpuna. I a ia nei, ko māmā. tino hoa kia, tino hoa kia tēnā kore me haka māmā. Mm. Engari, me haka māmā. Te haka māmā tango yeah, te ao. Yeah. E, te mutunga mai, ka tukua tērā uh, korokē ki te moe tāna whai a Epo, Ā, ka roa, ka roa, ka puta ngā mea i kōrerohia. Ene, ene manawa pāhau ki a tērā, mm. ko ngā tamariki ka raru ai. Nē, ko Runga i te mōhio, ko te, ko te pūtea, te pororaru nui katoa e, e pā ana ki te, te, te moe tahi o te tokorua, e, e whai take ana pea kia kōrero, āta kōrerotia tērā i mua i te āpititanga, āpiti honotanga o te tokorua nei, pea ki a koe, ki a Kaura. Pai tonu tērā? Ehara rānei tērā i te Mehemea e- tikanga Māori? Mehemea e whakapono ana koe ka noho pūmau kaurua ko tō hoa, āe, kōrerohia. Me, engari mehemea he hoa mō te nāianei anahe, kāore pea he take. Engari me, āe, mehemea e whakaaro ana koe ki te, kia āta noho kaurua, me kōrero wera take, kōrero mō ngā tamariki, kōrero mō ngā moemoeā, kōrero mō te aroha ki te reo Māori, kōrero mō ngā whānau, wērā mea katoa. Tētahi o waku hoa, i, kua moe ki te, um, ki tētahi no te iwi Hāmoa. Na, ko rātou tikanga moni, he rerekē anō, tino rerekē. Horekau Nā, tino moni. tukituki ana rāua. Mm. Oh, te, te He tikanga nui te moni. wha-a-Samoa, Ai. te, te koha i ngā Ai. moni mō He ngā, kapa. ah, mō ngā Ai. kaupapa o Yeah, tō he rātou nui. ao. Ai, nā reira e tino tukituki ana rāua. Ko, koia tērā ko tētahi mea e kōrero mai ana ia, me āta kōrero mō te moni i mua i te piringa. He mea nui te moni, engari he mea nui hoki wērā atu mea. Ki ahau te whānau o te tangata, he mea nui te whānau o te tangata. Ahau nei, Kāore pea e tino nui ana te aro ki te moni, nā te Ko koe mea... e moe ana te tangata e moe kia nei tana whānau. Kāore e tino mea nui ki ahau te moni, nā te mea, pai taku mahi, pai taku ao, pai te moni kei taku whare moni, kua hoko whare ahau, nā reira e pai ana ahau, engari mehemea he whenua tōu, pai, kia ora. General title pea, hei aha pea te taitara Māori. Mehemea e um, tangata aro ana ki tō ora, Me me pai tō whānau, ā, tangata harikoa, e mea nui hoki hoki wērā mea. Nā, kua roa haere tō rārangi whiriwhiri, e, ko wai te tangata tika māku. He kōrero tae tako ara ki No, no, e, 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 Haukotia ia. Tika ana koe. He mea nui anō te mōhio e anga pēhea ana te ngākau o tō hoa mō te taha ki te pūtea. Nā, māku taku hoa, kua hanga rua marama anō māua e noho nei ki tō mātou whare i Kaikohe iāinei, nā, kua whai whare mātou. Pai, ka pai, kaurua. Nā, tēnei mea te whai whare, me te whai bank account joint nei, hei ko tāku, he here nui. Oh, ai. Here nui tēnā atu Utu i te mārena. Ai, ai. Nō reira, e, e, nā, ki tana koutou, te pono taku ngākau ki, ta, ki taku Nui rawa wahine te ai nei. whāki, mete. Ai. Ko hoko whare kei koe? Ai, ai, ai. Oh, hara mai. Ai. Hara mai rā Kore ana koutou. kia pōuri. Eh, tēnā koe. Hara mai ki te kapu tī. Kaua e pouri, kāore hoki au i pōwhiritia. E hakapaepae tonu ana mai. Ai, engari, tēnā mea te whai whare me te Ai. whai uh, uh, kopaki pēke nei. Ai. Nā, he here nui tēnā. Ah. Nā, hei aha e mārena ai, nō te mea, Yeah. nā, e kitea kētia ana taku, te pono taku ngākau ki taku wahine. Ai, ai, Ah, e tika tika ana tēnā, tērā. ka pai. Tika ana tērā. Ai. He pai rāwene koe, nā te mea, ki taku titiro, e tino hāngai ana ki te kōrero i homai nei e koe, i moe e te ringa raupā, Ai. nā te mea ngā mea katoa, ngā tikanga tuku iho, ngā kōrero tuku iho, ā, kei konā tonu anō te hāngai ki tō tātou ao o tēnei wā, mehemea ka āta tirohia. Ai, ai. Nā wini, mm. Kāore ō kōrero mō te ringa raupā nei. Ai, i te tiro, titiro whānui tātou, te nui o tō tātou iwi i āianeki, e mārena ki ana he iwi kē. Oh, tika tonu. Nē, mm. mm. pērā kē taku titiro. Mm. A tōna wā, e meatia ngā tūpuna, ka haina mana katoa tātou. Mm. A, tō, a tōna wā, nē. Nā, ka hoki mai ki te, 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 te kupu nei, te ringapā, A raupā, ringa raupā, i oti nei a moe tērā te ao i tupu ake mao, nē, tae mai wēnei rā ko te hangarau kē te mea nui. Engari ko rongorongo ngā kōrero, kei tēnā tāne anō ngā kaha ka rapu te wahine. I rongo tātou te rārangi a Hinewai, tata tonu te kore e mutu. Pai te hanga. Te nui o te hehe o te wahine, ne? Kia tika tana tāne mōna. Ā, nā, ko, ko wērā aku whakaaro mō te, mō te ringa raupā. Te ringa raupā, hāunga te tāpā, e mea nei koe e, e rite ana nei ki a tātou, te, te raupā, a te... Tāpā. Me te tāpā. Āe, ko wērā, ko wērā wāku e kapo ake nei i roto i ō tātou whakawhitiwhitinga whakaaro. Āe. Āe, ko hoki anō tātou ki te pā kūhā. Tō pātai e whai moe, mehemea e tika ana tonu tērā rerenga mō nāianei, e whakapae ana au e tika ana, moea te tangata kaha ki te mahi. Ahakoa he aha te mahi, mahi kaha ana kia ora te whānau, kaua e moe i te tangata māngere. E tika tonu ana wērā kōrero. Āe, āe, engari ko te tohu i mua, ko te tohu, ko te tāpā, ko te ngā kiritona, ko ngā hanoa o te, te ringa. Tēnei wā, i te kaha o ngā iwi nei, te patopato rorohiko, ia, ki roto, ringa ki roto pūkoro, e kore kitea te ringa kaha ki te mahi. Tua atu i tēnā, i te mea ko pā atu ngā kōrero ki ngā rorohiko nei, pai ana anō e te whiriwhiri tika i te tangata kaha hei hōmau, ko te mate kē, kua kore kē ngā tāngata nei e tūtakitaki i roto i tēnei rā. Nā pono, nā te mea, ko te, ka, ko te ao o te tangata i ānei. E, ahako tama tāne, ahako, ahako tamaiti tāne, tamaiti wahine rānei, ko te ao, ko Pukamata. Mm. Ko taua pae a pāpori nei, mm. I kite iho ahau, Pae pāpori. Āe, pae pāpori. He ako tonu ana toko ārero ki te koro, mm. o i te rako. Uh, i, i kite iho ahau, uh, he raruraru nui tēnei mō te tāne. Uh, nā te mea i runga i taua momo ira i kōrerotia nei e tātou i nani nei, mm. uh, tēnei mea te tāne moe atu i a Wairani. Uh, ke roto tērā i a ia. Ni? Me mea tātou katoa e, e haurangi ana, uh, ko ngā tāne katoa, Ka moe i te he wahine rānei. Moe ana tātou. Ka huri kau atu ki ngā wāhine, kāore pērā ana. Ko te wahine āta tātari ana. E, ko wai te, te, te tāne tika māna. Ne? Ko te raruraru kei runga i ngā, ngā, ngā taonga nei, uh, hea te ingoa o taua mea rapu hoa? Um, Tinder. Tinder. E, e ai ki ngā kōrero. Mehemea he tāne, ngā wāhine katoa, pai ki a ia. Tēnā, te wahine i roto i ngā tāne 200, e whā anake ka tika ki tāna titiro. Nā, taua kei au te roanga atu, kia ū mai, kāore e tino taunga ana ki te kōrero Māori ēnei momo kōrero. Haere tonu. Nā, ko, e, e whā anake ngā tāne e pai ki te titiro a te wahine. Ko te mutunga mai o tērā, ko te tāne, mehemea kāore, ehara ia i tētahi o aua tāne tokowhā nei, kia 1,000 rānō ngā wāhine e, e, e toro atu ana ia. Ka, kātahi anō ka kitea tētahi e hakae ana e, kia, tēnā pea, kia tūtaki rāua, kia hui tahi rāua. Ko pērā kē te ao nei Hinewai. Ko te raruraru o tēnā, ko ngā tāne nei, nui atu te noho mokemoke i roto i tēnei ao. Mēnā, ahakoa kua huri ā tātou kōrero ānei ki ngā hēmanawatanga e pā ana ki te ao o te tāne, ko kite i roto i ngā mahi rapu kōrero mō te ora o te tāne i roto i tēnei ao, he mate nui tēnei. I piki ai te tokomaha o te hunga patu ana i a rātou anō kia mate, ērā momo ngāngara katoa, e, koia tēnei ko tētahi o ngā pūtaketanga. I mua, ā, kāore he mea pērā. Mena, nā te mea e tūtakitaki ana tātou ki a tātou anō. Mm. I te mea ko kore kē te ao nei e pērā, mm. koi ēnei ko ētahi o ngā uh, raruraru, taimaha, mm. e, pē, e pāna ki te tāne. Ka pēhea te roanga atu, mehemea ka ū tonu tērā, ka kino, ka taimaha haere ki atu rānei. Mehemea ka ū tonu, ka taimaha rawa atu. Ā, ki ahau, kia, tētahi whakataukī tino pai ki a au, kia rongo rānō au i tō haunga, ka mōhio mm. kei roto, ko, ko tae taua mm. ki te wāhi kotahi. Mm. Ā, nā, i roto, i roto, ā, ka kōrero mahi, i roto i wā mātou mahi, ko roa kē mātou e wānanga ana me pēhea te whakatū kawa mō te, mō tērā āhuatanga, mō te rorohiko, mō te pātuhi, mō te mahi, te mahi o te whōnu, i runga i tēnā, ka noho āwangawanga a tāne mā, a tamaiti mā, ka pā atu ngā kōrero kino o wētahi o ngā wāhine nei, o ngā kōtiro nei, ka tae atu tērā, ko Hinapōuri, ko Ngākau-pōuri, ā, kua mate. Kua mate te wairua o te tangata, ā, tae atu ki te wā e whakamate ai ia i a ia anō. Ā, ko roa ake mātou, a Quinton, e rapu ana me pēhea raini Te ao katoa. Āe, but me pēhea rainei e, e, e whakatutuki tētahi kawa, tēnei mea te kawa e, e tiaki ana i te mana o te tangata. Koe tērā tōna ake mahi ā, i roto i tōna marae, i roto i tōna hapori. Engari, ā, ki roto i wēnei, horekau ke, me taku mōhio, me, e, me pēhea rainei, te mea, tērā ao, ko te ao, ko te ao, ko te ao katoa, horekau ko tō ao anake. Ā, kia, kia taea ai te tangata Māori te whakaputa i ōna whakaaro ki te, ā, ka noho haumaru ai. Āe, he mea, he take tino nui tēnei, he take tino nui tēnei, ko tērā... Me haka takoto he ture, wha, hei, hei here i, i ngā mahi nei. Taku mōhio, kei Amerika i tēnei wā tonu nei, he maha ngā rohe o Amerika e hāmene ana i a Facebook. I tēnei wā tonu nei, i runga i tā rātou uh, hakapae, he tino tūkino tēnā i te tamariki. Ki te, ki te kōrero a wētahi, koe tēnei ko te moki a ngā tamariki o tēnei rā. Nei te wā o tātou mātua, nā he moki e patu ana i te tinana, nō mūri noa mai, tahi ka whawhai ne, ki ngā kamupene mahi moki, ka roa e whawhai ana, e hia kē te roa, e hia mano, raumano, miriona tangata rānei, mate i tērā kai. Nā tae anō ka mārama te ao, ā, e tika ana ngā kōrero nei. Hei tā ngā hunga nei, he pērā hoki te pae pāpori nei, koia tēnei ko te moki haka mate i te tangata. Nā ngā tau e heke mai nei ka mārama te ao pēhea rawa nei te kino i pā ki ngā tamariki nei. I roto i tēnei, i roto i ēnei momo taonga. Ehara i te mea ko ngā tāne anake, ko ngā wāhine katoa noki. Āe, engari me te, me te, te whakaaro ake ki ngā tāne Māori, ki ngā tāne Māori. Um, he maha, he, uh, te whakaaro ake, tētahi o ngā wāhanga o te ao katoa o te tāne Māori, i mahi au tētahi rangahau, he aha, he aha te tū Māori mai o ngā tāne i roto i te addiction. Mm. Ka puta tētahi kōrero aroha mutunga nei, nā te kaipia, nā te kaitarukino, tāhaengia taku whenua, tāhaengia taku reo, tāhaengia taku mana Māori, tāhaengia taku wāhi hei tū, hei tāne. Mm. Nā, no roto i tērā, ko kore haere mai ki te marae, ko kore haere mai ki ngā akoranga reo nei, kia Māori ai te reo, ērā momo āhuatanga katoa. Ā, ka, ka whakaaro ake, me pēhea rā, kei hea te marae mō te iwi nei. Nā, mahara ana i a Pierre, actually, nāna tērā kōrero tuatahi i, i, i whakatō ki roto i tōku hinengaro, ā, ko te, ko te pukamata i a ia nei, te marae o te Māori. Nā, e nā hoki, ā, ka kore koe mōhio ki tētahi mea, no, kūkarangia atu, whakaputangia runga pukamata. Horekau e tangata hei whiriwhiri te tika, te hē raini o wera mahi. Koe tēnā ko te mate. Āe, He raruraru nui tēnā, kāore au e tautoko ana, tēnā pea e tika ana tēnā koro, engari horekau e tautoko ana, e koe tēnā ko te mea tika mō ā tātou tamariki. He raruraru tino nui tēnā. Ko te mate ke kāore he ture e here ana i ērā mahi. E hakapae ana ko te take i pērā ai ko ngā tāngata kei roto i ngā kāwanatanga o te ao iānei, kāore i tupu ake i roto i tērā ao. Anō nei, horekau rātou e tino mārama ana ki ngā kokonga pouri o tērā ao, nē? Koia pea i, i kore ai e hangā he ture hei hakahaere i ērā momo mahi. He ture, he aha te, he aha te rongoā i tua atu i te ture? Me, he aha te take, ko ngā tama, te kōtiro 14 ngā tau, he aha te take o te whai whaunu? Nā te take o tēnā mea, o te, o te waea pūkoro ki te kōtiro 14 ngā tau. Te tikanga kei waho kē e puhia ana e te hau, e uaina ana e te ua. E ai ki te kōrero, e ai ki tētahi o ngā kōrero, kia, kia taea, kia kaua e mataku, kei, kei patua e te tangata, kei aha noa, kei aha noa, ko mataku kē tātou ki te haere i ngā tiriti o Kaikohe. Kei furuki aha raini. Me hokau tātou. Nā tērā kupu te furuki. Nā tātou tērā. Te kōtiro 14 ngā tau, horekau e, e āhei ana i raro i te ture, horekau e āhei ana ki te moki. Ai. Yeah. Me pērā hoki he, he ture mō ngā taonga nei. Me mea, e tapatahi ana o tātou ngākau. Nā, pēnei me te, te wahine a Kingi ki te kaupapa. O, ka hari koe, nō te mea he ture tā Nāhinara. E. Oh, Ko te tango, tango mai ngā whaunu a ngā tamariki i roto i ngā hāora kura. Nā, ko kake haere te mana o Nāhinara ki taku titiro. Engari ehara i te tikanga o e nui ngā kura e pērā ana nui. Āe. Kāore he oranga mō ā tātou tamariki i roto i ēnā, i roto i tēnā ao. Nā, i a koe koro nei mō ētahi o ngā koko nā pouri nei. Mahara nei, nā, ko au tētahi i tupu ake, i roto i ngā paruparu o te kāinga, ana, tākaro i waho, ana, whawhai. Horekau reception i Pākehā e hoa. Ai, ai, pono, horekau reception i Hokianga i tērā wā. Era Makata, nā, ka tae au ki te 15 ngā tau, tahi anō ka pākaha mai tēnā mea te hangarau ki a mātou, ka kite au ka rerekē katoa tōku ao, me te ao katoa o ōku hoa. Pēnei nā, ngā tamariki i roto i to mātou karaehe, e, e kore kaha ki te kīkī mai, ka whai whaunu, ka whai pukamata, tae anō rātou ka rangatira, ne, i runga i te ipurangi. Tae anō rātou ka māia ki te tuku kōrero hāngai e, ki ngā, bueno, ki ngā hunga pēnei au, kaha ki te whakapehapeha i roto i te karaehe, nā, te mea, te mea. Nā, ka kite au, e, he, he, tērā ētahi o ngā tamariki nei, ka mahi kuhu, e, ka hakamahia te hangarau nei hei patu Ai. i o rātou ake anō hoa, ne? Ai. Nā, kātahi ka tino rerekē noa atu te ao. Nā, maha ngā hakamomori, Ai. herekaki, Ai. i kitea i muri mai, depression, te mea, te mea, te mea, te mea. Kia mōhio koe ko ngā... Kotikoti. Ko... Tērā wāhi, Ai. kotikoti. Kotikoti. Ui. E. Ko ngā, kia, Yeah. kia mōhio koe ko ngā taitama wahine, ngā mea tino wharawhara ana i, i Ai. tēnā taonga. Ko te take, Taku mōhio, ko tēnā mea te tāne, nē, tana haka tumatuma ki tētahi atu, e pērā ana, ka tae ā-tinana atu, nā, he mekemeke te mahi, nē? Pērā te mahi a te tāne, ko te wahine, e, ko te haka raruraru i ngā hononga, i waenganui i ngā hoa. Nā, ko taua mea e kaha nei koe ki te kōrero, e, Hinewai, ko te FOMO, nē? Nā, ko ngā kaikōrero kāore i konei i waenganui i a tātou i te rā nei, ngā kaikōrero o ngā wai teka mate ana te FOMO, nā te mea kāore rātou i konei, nē? Fear of missing out. He pērā, nē? Nā te mea, me, me, me hakaaro pēnei tātou, he kōtiro, e aini pea ko ana hoa kua ngau i tana tuara, nē? Nā, haere ana ki tētahi hui harihari nei, hakangahau. I te whare o Wairani, I mua, ina pērā o hoa ki a koe, well, kāore koe kita nei a rātou. Nō reira hei aha māu, nē? Nā, kei a koe nō tō ao. I āianei, e tuku mai ana rātou i te hakaahuatanga o taua hui, i taua wā tonu anō, kia kita ai taua kōtiro i peia nei e rātou i tō rātou tira, ā, hei tūkino i a ia. He pērā kē ngā tūkinotanga kei runga i ēnā taonga. Mehemea he, he takakinotanga pēratanga kei runga i ngā taonga nei, kia tūpato, me tiaki tātou i a tātou tamariki. Ai. Pēnei me te, ai, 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 wera mea katoa, oh, e, e tauhau ko ana puta tātou. Māori mai. E tauhau ana tātou ki ērā hanga. Ai. Nō reira i te wā, kāhore anō tātou i whiwhi noa ki ngā mātauranga, kia tūpato te haere. Mm. Tēnā pea ngā tau e tū mai nei, ka kite tātou pērā me te mokira, te, te kino mō te tangata. Mm, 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 mm. Kāore a Hinewai e hākai ana, nā te mea he rawe ki a ia tērā ao nē, Hinewai. E, e tino rongo ana ahau um, i ngā kōrero nei me taku whakaae ki te, ki ngā tūkinotanga a te tangata ki te tangata i wera i te, ah, i te pae papori. Um, kua kite ahau i ngā āhuaranga pērā i roto i ngā taitamariki, i ngā tamariki hoki me taku whakaae ki a koe whai mai. E aha ana te tamaiti, waru tau te kaumātua. Ai. Pērā, e mārama ana au, wētahi tamariki e haere ana ki ngā kēmu whutupōro, nā, māmā te ringi atu i te mātua, Yeah. haere mai, kua, kua rite hau aini, wērā mea. Engari te Facebook a te tamaiti, te Instagram a te TikTok a te Āe, pēpi, āe. āhua rerekē wērā mea ki ahau. Engari, ki ahau nei, ko, e whakaaro ana ahau, ko wai te kaiwhāngai i wēnei mea, i te paeāhua, i te TikTok, i te Pukamata, ko tātou tonu. Ko tātou e whāngai ana i wērā mea, ko tātou e hau atu ana ki wērā ao, ko tātou e patopato ana i ngā kupu. Nā reira, i a koe e pātai ana mō te rongoā, e whakaaro ana hei tētahi, tētahi rongoā, āe, ko te whakakore i ngā hāora e whakamahi ana te tamaiti, me mutu pea i te pō, kaua e hoatu i ngā whaunu i a rātou e moe ana i te pō, tono karere ana i te tahi karaka i te ata, rua karaka i te ata. Engari ko tētahi atu rongoā, ko te āta Ā, whakatupu i wā tātou tamariki kia māro, kia kaha i roto i a rātou anō, kaha ā, ngā whakaaro, te aroha ki a ia anō. Nā reira, mehemea e whiu kupu ana tētahi ki a ia, ka kore tērā tamaiti e, e, e ka, kia, ka kore tana waka e tīkoke. Mm. Nā reira, koia tērā ki ahau ko tētahi o ngā rongoā, ko te whakatupu kia pakari te taua tamaiti, kia kore ia e raru i ngā kupu a tētahi atu, i ngā wā katoa. E moe ana tātou, e kore taea e wētahi te karo, engari, mm. koia tērā ko tētahi rongoā. Nō reira, Hinewai, E mea nei koe, oh, i pēhea, i pēhea rātou i pērā ai nā tātou, nā tātou e ako, i pēhea tātou i pēnei ai. Nā, mehemea tātaingia mai ana, e pēhea kē tātou i tae ki tēnei, kia pēnei wā tātou tamariki, te, he nui, me hopu ake tētahi āhuatanga. Mai Amerika, Ka whakapaoho rātou i ngā, te hunga mangumangu me wā rātou waiata, ka rawe ki wā tātou tamariki, ka rapu rātou i te huarahi me pēhea tērā. I te wā e mahi pērā ana, e turea mai ana e te kaikiri, ā, me noho kotahi tātou, kaua tātou e noho wehewehe. Ahakoa ko rātou e noho wehe mai ana, e kore, ka whakaputangia he ture, I roto i te kāwanatanga ka heke mai ki Aotearoa, ka āe atu Aotearoa he ture pai tēnei, ka āe mai ki a tāua, e kore tāua e whakararu, kore hiahia te whakararu i wā tātou whānau, ka akongia anei ko te, te ao o te hangarau tō tātou oranga. Mm. Me taku noho atu me te whakaaro, nā wai teka mm. ko tērā te ao. Engari nā, ka haere nei au taku haere, ka, ka rongo au i te ngau o te kuare. Mm. Nē? Nō reira, te, te, te whakapapa o, o te mea nei, he whakapapa nō hea kē, engari ko mau tātou i tēnā rore mm. i roto i tō tātou whakapae nei i te mea ka tika ai tātou. Mm. Ka noho ai, ka haere koe ki te, ahakoa ki tōku whare noho i te tēpu, nek mena, puta mai ana ngā, ngā whonu ei patopato mai, mm. ka rau whāki atu au ngā kōrero a muri atu tērā, engari. Mm. Yeah. Ko tētahi o ngā mate nei o ngā whonu me ngā pae papori, māmā te huna, ko koe e mm. kōrero, ah. māmā te huna. Mehemea kōrero tangata ki te tangata, mehemea e, e, e kōrero kino ana koe ki te tangata, māmā noa iho te whakatika i taua taima tonu rā. Engari te patopato, e māmā te huna i roto i tērā ao. Mm. Koia tērā ko tētahi o ngā raru. Ko te, ah. Ka hoki tonu anō, ki, ki, ka totohe tonu au i tāku, ko, ko te ngaro o te, tētahi ture. Uh, nā, pene me te wahine nei, e kōrero nei tātou yeah. i nāne nei, mm. uh, tangoha hakāhua ia i tana kanoi, ana, e mau ana oh. tana moko kauae, ka tukuna atu ki ana hoa, mm. i runga i Tupurangi, mea rawa atu, rapa mai ana i runga i tētahi kaupapa mātakitaki onioni. Nā, pēnei ana ngā kōrero, e mate onioni Māori ana koe? Mm. E mate onioni wahine Māori ana koe, pērā ngā kōrero. No, e whakaonioni ana. Oh, ka mutu e, e, e kore tā te pēhe, nā te mea kāore he ture hei hakatika i tēnā raruraru. Mm. Ka nui te taimaha o ētahi o ngā raruraru mm. nei. E, tēnā pea kia takoto rānō tētahi uh, kupenga i uh, mm. pupuri i ngā mea nei. E rapa ana he āta koro tika. Hanga pēnei me te mea nei, me te kararehe Pohe ana tātou, ko rarata tēnei mea i a tātou, engari e, mm. e puihi tonu ana ana. Mm. Ah. Mm. He. Oh, tētahi raruraru anō hoki, mehemea kāore a tātou tamariki e puta ana ki waho ki te tūtaki ā-tinana atu ki ētahi hoa i roto i te ao tūturu nei, kāore rātou e whiwhi ana ki ngā mātauranga me pēhea te noho tahi ki tētahi atu tangata. Kātahi ka tino raru kē atu. Ai, tikanga. Mm. Nā, nā te mea i runga i te, te, te whārangi pukamata, māmā noa iho tō hakataka atu i tēnā hoa, ā, ka whiwhi hoa hau koe. Mm. E, kāore ngā piki me ngā heke o te here ki tētahi tangata he hoa kaurua, ah. pūmau kaurua, kāore wērā herenga i roto i tērā āhua whai hoa. Mm. Nā, he raruraru anō tēnā mō te noho tika o te tangata ki tēnei ao. I runga i ngā kōrero i te timatanga mai o tā tātou hakawhitiwhiti kōrero, e, ko te mea nui kei roto i te tinana o te tangata, ko te, uh, ko, ko te, ira. Ko te ira. Ai, ko te ora tonu ai, o te ira. Ai, me pēhea e ora tika tonu ai? Yeah. Ērā mātauranga, me pēhea taku noho tahi ki a koe, me pēhea taku mahi tahi ki a koe, kōrero tahi ki a koe, mm. he mātauranga ēnā i riro mai i a tāua i runga i te noho i waenganui i te mātotoru o te tangata. Mm. Ka hē tō mahi, ka hakahēngia koe. Āe. Ka kōwhētengia koe, ka moe koe, hea te mea tika, hea te mea hē. Ka mutu, and ka kore au e mau kino mō ake tonu atu. Āe, nā, tika tonu. Mōhio koe, ka whakatikangia koe, me tika. E rawe te mea kino. Me taku hakatika atu ki te kōrero a Hiniwai, te raruraru nui hoki o ngā mea nei, anō ki ngā tamariki nei, ko taua whārangi pukamata, Instagram rānei, e, koe tēnā ko tōna mana motuhake tērā i roto i te ao nei. Engari māmā noa iho te tinei a wai rānei i taua mea, pēhea rānei ō kōrero, ko ngaro katoa ō hoa, hoa kēhua noa iho nei. Āe, hoa kēhua. Kēhua noa iho nei, mehemea, āe, mehemea e koe tēnā ko tō mana i roto i tēnei ao, me pēhea anō te tangata e kore e taka ki taua hina pouritanga i kōrero nei koe. Āe, tētahi ture i tōku ao, mō te pukamata, well, me te paeāhua hoki, Instagram. Mehemea ka paoro atu ahau ki a koe i te tiriti, mm. mehemea kore tāua e kōrero, kāore e tika tō noho ki taku rārangi hoa i pukamata me paeāhua. Ah. Kāore, kāore au e pōwhiri i a koe ki tōku ao, i, ah. i te ao ipurangi. Ah, mehemea kāore tāua e kōrero ki a tāua i te tiriti, ah. kāore e tika tō noho. Engari, mohe nei wētahi o waku hoa, me, me waku karanga tamariki, mm, 2000 hoa i paeāhua. 2000 hoa i Pukamata, mea atu ahau ki a, he, moe ana koe ki tērā iwi katoa? Ia, he hoa hau noa iho ēnei. Engari, ka, he pātai tēnei i a um, Hinewai o tātou, um, tētahi mea hoha ki a au, he wehe o te rangatahi ta, taitamariki ki kona, tamariki ki konei, kaumātua ki kona, uh, pēnei ka wānanga, ka noho wehewehe ngā wāhanga o te whānau, Whakapae ana au, koe tera tētahi mea, ka noho, ka mutu, ka timata, ka raru ngā taitamariki nei, ka riro mā wai whakatika, mā tātou e whakatika. Engari ko, ko hanga kore kē tēnā, ko wai tātou ki te kōrero mō te whānau ora? Kōrero nei tātou, whānau ora, whānau ora, engari wehenga atu ana taitamariki, wehenga atu ana kaumātua, wehenga atu ana mātua ki kō, ā, tērā momo kōrero, I roto i tēnā, na ka noho au ki te whiriwhiri i tōku pukamata, ka noho rātou, e ka kore tātou e mōhio te, te nuinga te wā, ina kore tātou ā-whānau nei e mōhio ki ngā hurihuringa o wā tātou uri, o tātou katoa, um, E raru tērā kei te haere. Ka riro kē mā tētahi atu wō tamariki, wō taitamariki, ahakoa nō tae atu ki wō kaumātua, e kōrero me pēhea. Tino, tino awang, kore au, kore au e whakaae ki tērā, kore au e tuku i wāku, tāku whānau kia uru pērā atu ki tētahi kaupapa, ina tuka mai e pānui, oh, haere mai, pēnei te ngā kaumātua kuia o Ngāti Ine, kore au uru atu ki tērā. Rawa au hiahia ana kia mahue mai waku tamariki, waku mokopuna raini i wāku hurihuringa. Na ka pērā anō hoki ki wā rātou, ka tū, ka tū rātou wā rātou hui, engari kore haere ki wā rātou disco, wera momo. Disco. Ki ngā night clubs. Oh, haere ana ki ngā night club, wētahi rā. I roto i te mea, you know, kia mōhio tātou ki te, ngā hurihurihanga o tō tātou whānau. Ai. Ai, ai. Marama te. Ka pai. Ai, tino, tino marama. Engari e whakapae ana koutou he hua hoki o te ao pae papori, he, he nui hoki ngā hua. Pēnei Me, kaha ana tātou ki te kōrero mō ngā mea kāore i te pai. Hea koutou i tatari ai, kia tae rano ki te mutunga o tā tātou kōrero tahi, nā, tae anō koutou ka hanga tautohetohe mai. Nō te mea, he, he mōhio nō māua, 10,000 kēhua kei muri i te kāmera mātakitaki ana i a tātou. Oh, ka kite koe te hunga raka. Meinga, meinga. Ko, taku ara, kōrero mai, anyway. E whakapae, Ki ō koutou whakaaro, he nui hoki ngā hua o ērā taonga o te... He hua anō kei konā, engari me āta haka haere. Tētahi hoki o ngā raruraru, nā, ko hoki anō ki te, ki te onioni nei. E, e rua, e rua ngā... Ka kata ka, ne, a te, a te mate. Atoa kupu, atoa kupu te tīmata. E hakamā ana koutou i te kōrero onioni. Kore kau māua e whakamā ana. Moe ana ki te mahi tamariki. He oranga tēnā o te ira tangata. Kāore e moana ki te taea te kupu. Rongo ana i te ai, pai kē te ai. Ai te te ao. Ko taua mahi rā anō. E rua ngā tino kaihaka korikori i te ngākau o te tangata. Ko tētahi, he onioni. Ko tētahi, he pukuriri. Kōrero pono. Tētahi, he pukuriri. Nā, ko te puku o ngā. taonga, o ngā kaupapa nei, pēnei me Pukamata, he pukuriri. E haka tutū ana i te puehu, i runga i te mōhio, mehemea ka puta tētahi take, haka riri i te tangata, haka pukuriri i a ia, nā, ko reira mui atu ai te iwi katoa ki reira, he aha te, te hua o tērā, ka puta he moni mā rātou. Tika ana, āe. Koia tērā ko te puku o taua mea nei. Whārangi pukamata aha atu. Oh, ko mōhio nā atu, ngā tohunga hanga i ngā taonga nei, ko mōhio nā atu rātou, koia tērā ko te mea hopu i te tangata he pukuriri. Mehemea he take harihari, hūrō. Mehemea he take harihari, harihari noa, maroke. Kore, e kore te tangata e, e kaikā i te, i te mea harihari. Engari mehemea he tautohetohe, he, he riri kei reira, nā, kua titi ki te ngākau, ā, kua kōrero te tangata. Muia te marae. Tika tonu. Tika ana tēnā. Tika tonu. Ā, kia ātia. Hoi nō rā, i a koe e kōrero nei mō te tū o te whānau, tūpuna mai, Mātua mai, Mātua mai. Tamariki mai, me haere tonu nei, mokopuna, kaua e mahu ngā mokopuna, mokopuna mai. E kore e ngaro ngā mokopuna. Oh, kaua pea mutu ki reira, e haere muri i te mokopuna. Uri? Ko ngā uri whakatupu, ko ngā muri e tāria ana kia tae mai. Uri whakatupu mai, uri rorohiko mai. I a koe kōrero pēnā ana, ka hihia ahau a tētahi o ngā wiki nei kia kōrero tātou, me pēhea te hari o te whānau. He aha te mehemea he mea ngaro pea mō te hari o te whānau. Nā, ka, ka, ka waihotia kia iri ki te takiwā mō tēnei wā, hei tikinga atu mā tātou ā tōna wā. Engari kua uh, anga pērā aku hākaro i runga i ō kōrero e te wā. Nō reira e tātou mā, ringa raupā mā, ngutu tāpā mā, waihonga, Mehemea tāpā ana ngā ngutu, me āta pātai koe, he aha te take i pērā ai? Ka te tāne. Hei ā ngā patapatai a pūtea nei, me patapatai hakiaki kē. Nō reira, noho ora mai rā e, e te whānau, ka kite anō tātou i a tātou a te wiki heke mai nei. Kia ora hui mai anō tātou. Kia ora. Kia ora.